kena bolong kan, kena kameranya kan. Nah, knalpot ini nanti dibukanya di rela, buka langsung membawa knalpotnya. Nah, dibawa knalpot standarnya, knalpot ini kita buka karena ada kita lapor ini nanti. Ya, jadi knalpotnya langsung kita potong-potong. Ya, karena risikonya jangan kena bolong seperti ini. Ini sudah masuk jam larut, ya kan pukul 10. Ya, sudah menggunakan helm, tidak ada apa-apa lagi.